Merlin, le petit chien magique, avec vous il va jouer. Comme il porte un collier magique, son vœu va se réaliser. Aujourd'hui, un soleil radieux brille sur le port des flots bleus. La plupart de nos amis préfèrent profiter de cette magnifique journée pour se reposer. Mais Émile, lui, a décidé de repeindre son bateau avant que la marée remonte. Émile prend sa voiture pour aller acheter un nouveau pinceau. Nous sommes presque arrivés. Tout va bien, Merlin ? Oui, oui. J'adore me promener en voiture. Attends-moi bien sagement. Je ne serai pas long. Oh, prends tout ton temps. Je vais faire une petite sieste. Bonjour, Émile, dit Albert. Bonjour. Je ne vous avais pas vu depuis longtemps. Quoi de neuf au port des flots bleus? Pas grand-chose, Albert. J'aurais besoin d'un nouveau pinceau pour repeindre mon bateau avant que la marée remonte. Vous devriez venir le voir quand j'aurai terminé. Oh, quelle bonne idée de profiter d'une si belle journée pour repeindre votre bateau. Bien sûr que je viendrai admirer votre travail. Oh, oh, je sens l'odeur des saucisses. Miam, miam, le délicieux parfum de saucisses bien grillées. Je ferais mieux d'aller vérifier. Voilà, on peut repartir, Merlin. Mais je ne vais pas abandonner mes saucisses. Nous sommes presque arrivés au port des flots bleus. Tout va bien, Merlin? Non, rien ne va. Je ne renifle plus la délicieuse odeur des saucisses. S'il te plaît, va te reposer dans ta niche pendant que je travaille. Bonjour, Émile, dit Mademoiselle Roseau. Comment allez-vous aujourd'hui? En pleine forme, merci. Je suis d'attaque pour repeindre mon bateau. Oh, en parlant de bateau, Monsieur Moreau nous emmène, Kiwi et moi, faire une petite promenade en mer cet après-midi. Qu'est-ce que tu vas faire aujourd'hui, Merlin? Glapit Kiwi. Oh, rien d'intéressant, répond Merlin tristement. Je préférais venir faire une promenade en bateau. Bravo, vous avez choisi la journée idéale pour vous promener en mer. Profitez-en bien. Merci, Émile. Ne travaillez pas trop dur. Au revoir, Merlin. Oh, je m'ennuie aujourd'hui. Comment peux-tu t'ennuyer quand le soleil est aussi radieux, Merlin? C'est comme ça. Je m'ennuie. Moi, je vais me promener en bateau avec Kiwi, babille Eric. Moi, je vais voler jusqu'au port coquet. Et toi, que fais-tu, Merlin? C'est justement le problème, répond Merlin. Je ne fais rien. Je veux aller faire une promenade en bateau. Je n'ai qu'à me servir de mon collier magique pour aller me promener en bateau avec Kiwi et Eric. Merlin connaît les pouvoirs de son collier magique, mais il ne se souvient jamais comment il marche. Il essaie de se concentrer très fort en fermant les yeux. Emmène-moi faire un tour en bateau avec mes amis. Aucun signe de magie. Je veux faire un tour en bateau avec mes amis, maintenant. Toujours rien. Il faut peut-être que je cours après ma queue. Je veux faire une promenade en bateau avec mes amis. Ouf, j'ai le museau qui tourne et mon collier magique ne marche pas. Ce collier est sûrement cassé. Pourquoi
Pourquoi il ne marche pas? Oh, si seulement je pouvais aller naviguer avec mes amis. Il suffit que Merlin prononce les mots magiques. Et il se retrouve en un clin d'œil naviguant sur l'eau, sur son bateau préféré. Ah, je préfère ça. Cap sur l'île aux saucisses, monsieur Émile. À vos ordres, capitaine Merlin. Enseigne de vaisseau le grand, avez-vous vu mes amis Kiwi et Eric? Oui, je crois que Kiwi est sur le pont inférieur et qu'Eric se cache quelque part sur le bateau. Oh, mais pourquoi se cache-t-il? Il a le mal de mer, capitaine. Le mal de mer? Oui, capitaine. Dans ce cas, je ferais mieux de les chercher, lui et Kiwi. Bonne idée, capitaine Merlin. Eric, où es-tu? Je rêve de la terre ferme. Hein? La mer n'arrête pas de bouger dans tous les sens. Pauvre Eric, moi au contraire, j'adore le tangage. Oh, je me sens pas très bien. Ah. Bonjour Merlin. Est-ce que tu vas bien, Kiwi? Non, pas vraiment. Le roulis du bateau me soulève le cœur et j'ai le mal de mer. Oh, pauvre Kiwi. Capitaine, terre à l'horizon. Nous allons arriver à l'île aux saucisses, capitaine Merlin. Fantastique! Sautons à terre explorer cette île. Où sommes-nous? Nous sommes sur l'île aux saucisses. Vous sentez les saucisses? Oh, s'il te plaît, ne me parle pas de saucisses. Je commençais tout juste à aller mieux. Si elle s'appelle l'île aux saucisses, où sont les saucisses? Voyons voir. J'espère qu'il y a plein de délicieuses saucisses qui attendent d'être mangées. Quelque part. C'est étrange. Merlin? Elles doivent bien être quelque part, ces saucisses. Ça y est, je les sens. Je les sens, mais je ne les vois pas. Mais où peuvent se cacher ces saucisses? Merlin? Oui, quoi? Je crois que j'ai trouvé où se cachent les saucisses. Où? Dis-moi vite. Waouh! Un arbre à saucisses! Des dizaines et des dizaines de saucisses! Oh oui, super génial! C'est un paradis, cette île! Ah, il pleut des saucisses! Viens, Kiwi! Je t'en prie, serre-toi! Oh, non, merci, Merlin! J'ai encore mal au cœur. Mais d'où vient ce vacarme? C'est Merlin. Il a enfin trouvé les saucisses. Oh, j'aimerais tellement que tu ne parles pas de saucisses devant moi. Fais attention, Merlin. Ne mange pas trop de saucisses, sinon tu seras bientôt... Je me sens pas très bien. Malade. Oh, je crois que j'ai trop mangé de saucisses. Je le crois aussi. Tu as été trop gourmand, Merlin. Oh, si seulement j'étais jamais venu sur l'île aux saucisses. Il suffit que Merlin prononce les mots magiques. Ouf, de retour à la niche. Désolé, Merlin, je t'ai abandonné toute la journée pour repeindre mon bateau. Pour me faire pardonner, j'ai une surprise pour toi. Oh, c'est gentil. Un énorme plat de saucisses. Et en plus, ce sont tes préférés. Oh, non, merci. Je crois que j'ai eu ma ration de saucisses pour aujourd'hui.